¿Puedo viajar por avión dentro de Estados Unidos si tengo una orden de deportación? La respuesta es depende. Hay muchas personas que tienen una orden de deportación, pero tienen una orden de supervisión. Esta orden de supervisión te permite viajar en Estados Unidos. Sin embargo, te darán una cita para reportarte con un oficial de deportación frecuentemente bajo esta orden de supervisión. Esta orden de supervisión también te permite obtener un permiso de trabajo. Es importante consultar con un abogado si tú tienes una orden de deportación para ver si esa orden se puede reabrir y cancelar. Sígueme para más consejos.